Parang wara. Waray. Soledad. Antayin natin si Ate Sol. Wait la, ah. Sige. Maayo pa busy ako. Magpe-pray la anay ako. Mag-start kita, magpe-pray ako. Father God in heaven, damo nga salamat han yana nga aga, han imo pag-bless ha amon, han imo pagpukaw ha amon. Salamat, Lord, nga gintagan mo kami hin panibag-o nga adlaw. Salamat han imo mercy. Lord, salamat han mga tawo nga gintawag nimo, han imo kaparaanan, Lord. Holy Spirit, today we invite you to guide us, to give us knowledge and wisdom. Father God, buligi kami nga maintindihan namon, ma-share ko hin tama it imo mga baraan nga pulong, ikaw it maghatag ha akon, ikaw it maggabay ha akon yana nga aga, ma-share ko hin tama it imo mga baraan nga pulong. Lord, kami dinhi nga tanan nga mamati, mahitanam namon it amon kasingkasing, mahi-apply namon it amon mga kinabuhi, it tanan nga amon nahibabaroan ha kinaadlaw. Holy Spirit, linisa it amon mga kasingkasing yana nga aga, balyoi kami hin kasingkasing nga punong-puno hin pagkauhaw hit imo mga baraan nga pulong. Tinatawag ko nga tanan it mga kabugtoan ko nga waray pa dinhi. Lord, ikaw po it magtawag ha ira, ikaw it mag-remind ha ira, ha yana nga aga nga ikaw it amon pagpurihan, ikaw it amon unahon, it amon mga kinabuhi. Thank you, Father God, for blessing us. Thank you for always being there in our lives. And this is my prayer in Jesus' name. Amen and amen. Thank you, Lord. Sige, babasahon ko la anay it akon ig-share yana nga aga. Adi na kita hit Book of Matthew 17:1 to 13. Wait lang. Shoot atin. Akon yana ig-share nga aga. Book of Matthew. Ang pagbabagong anyo ni Jesus. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang mga kapatid na Santiago at Juan, at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus, nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagniningning sa kaputian ang kanyang damit. At nakita ng tatlong alagad, sina Moises at Elias, na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Panginoon, mabuti't naririto kami. Kung gusto ninyo, magtatayo ako ng tatlong tolda, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Habang nagsasalita pa si Pedro, naliliman sila ng napakaliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya." Nang marinig ng mga alagad ang tinig, labis silang natakot at nagpatirapa. Ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinawakan. "Tumayo kayo, huwag kayong matakot," sabi niya. Nang tumingin sila, si Jesus na lamang ang kanilang nakita. Habang sila'y bumababa sa bundok, iniutos sa kanila ni Jesus, "Huwag ninyong sabihin kanino man ang tungkol sa pangitain hangga't hindi muling nabubuhay ang Anak ng Tao." Tinanong siya ng mga alagad, "Bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na dapat munang dumating si Elias?" Sumagot siya, "Darating nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. At sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao at ginawa nila kay Elias ang gusto nila. Kaya tulad ng ginawa sa kanya, pahihirapan din nila ang Anak ng Tao." Naunawaan ng mga alagad na si Juan Tagapagbautismo ang tinutukoy niya. Amen. Thanks be to God. Thank you han baraan nga mga pulong nga nabasa dayon nga aga. Good morning ha iyo ngatanan. Ako na isasaksak it akon cellphone. Medyo kuan na hiya. Palowbat. Aray ko. Aray. Yana. So, nabasa ta han yana nga aga an Matthew 17:1 to 13. An pagbabago han anyo ni Jesus. Mabasa ta dinhi ha 1 to 4. 1 to 4. Ani ha 1 to 4 nga makita ta an supernatural nga, super hiya nga natural nga nature ni Jesus, an pagbabag-o han iya anyo. So, dinhi nakita ta nga, di ba, after 6 days, hat nga nangyari han iginyakan ni Jesus didto han chapter 16 nga kun diin, di ba, siniring ni Jesus nga hi ako in kailangan kumadto ha Jerusalem para mamatay, para asya mangyayari, mamatay hiya, pero di ba didto hat nga pagyakan ni Jesus, siniring hi Pedro nga dira na nim kailangan, kay ano pa nim kailangan kumadto? So, parang nagkaroon hin disapproval, or syempre, di ba, an naramdaman didto ni Peter, hiya gud an King, an Messiah, na diri hiya nga mawara hi Jesus nga han ira kinabuhi. So, after 6 days, makalipas lamang ang anim na araw, sinagka kuno hira ngadto hin bundok. Hira an igin-upod ngadto hi Pedro, an magbugto nga hi Santiago, hi James nga hi John, hi Santiago nga hi Juan. So, hi Peter, John, and James, pinaka-close it nga disipulo ni Jesus. So, asya niya gin-upod ngadto. So, imagine nga hira an tutulo an hiupod ngadto. Tapos, habang hanakadto na hira, nakita nira an pagbabag-o han image han anyo ni Jesus nga napakamaliwanag kuno nga pareho kuno hin adlaw, an iya kahimo nagniningning hit kabusagan han iya bado. Tapos, an kuan dinhi, di ba? An kuan hit transfiguration hit English hit nga hango hit salita nga, adi, hit niya from the Greek word, an iya ibig sabihin is metaphor, see? Search ko an iya Greek word nga ibig sabihin pagbabagong anyo ni Jesus. Wherein, it pagbabag-o nga ginyayakan dinhi han image ni Jesus, simula pagbabag-o han iya image mula sa loob hanggang sa labas, di ba? Parang an ira hin dinhi ginhimo nga example na sugad dinhi. Ay an iya hin, an iya Greek word, hango hiya han Greek word, metamorphosis. Nga ibig sabihin, siya ngani it pagbabag-o. Pagbabag-o hit ngada hit im sulod, which is parang it pagbabag-o nga ira tinutukoy dinhi nga transfiguration. An ira it gin-example is, tikang di ba han gini-example nira nga, adi, mikot na hito dyan. Katulad hit usa nga uod nga nagiging butterfly. So, uod la ni hiya. Sugad an example nga ginbutang dinhi nga transfiguration nga pagbabagong anyo ni Jesus. Imagine, grabe an ira didto nakita nga nasaksihan han tutulo nga disipulo nga kaliwanagan, kaluwalhatian, nga nag-glorify hira didto han ira nakita at diri la asya an nangyari. Makita ta didto nga nakita pa nira an tutulo nga alagad, nakita pa nira an tutulo nga alagad ni Jesus, hira Moises ngan hi Elias nga nakikipag-istorya kan Jesus. Di ba, hi Pedro talaga, no, napansin ta all throughout dinhi ha ginbabasa han Book of Matthew nga nakadto talaga an iya pangunguna, an iya pirmi pangunguna, initiative, leadership, nakadto talaga pirmi kasi dinhi dadaman hi Pedro, nagsugad hiya, "Panginoon, maupay kay aanhi kami, karuyag ba niyo magtayo kami hin tulo nga tolda para ha imo, para kan Moises, para kan Elias?" So, grabe na kato an kuan. Siguro kon hi ako liwat an nakadto hat nga scenario nga nakita ko kung paano magbag-o an anyo ni Jesus from within, simula didto han iya kalooban nga, I mean, iya physical appearance. Nga, di ba, nakakasilaw nga liwanag. Bisan nganhi kita, hin nakulaw kita hit adlaw, tumutok kita, di ba, masuriaw na. So, paano pa didto kung kinita ko pa didto hi Moises ngan Elias? So, parang an naramdaman didto ni Pedro, di ba, parang han iya kakuan, karuyag ba niyo nga kanil niya kasi permanente didto hira Moises ngan Elias. Tapos, makadi kita han verse 5 to 8. Nga, habang nagyayakan at hi Pedro, makikita ta didto, makikita ta han lesson han 5 to 8. It approval, hit makikita ta hit aton Diyos. Nasugad didto hiya nga habang, di ba, nagsasalita pa hi Pedro, nakita niya napakaliwanag nga ulap. Tapos may-ada nagyakan nga nasiring, "Ito ang minamahal kong anak. Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya." Di ba? Yan nga nangyari, may-ada naman hin nangyari na from han baptism, di ba nga ito naman igin-reveal didto nga hi Jesus nga anak hiya ni aton makagarahom nga Ginoo nga pagsundon ta hiya, hiya it iya kinalulugdan nga anak. Nahinumdom kamo hat nga han hi John the Baptist nga nasugad hiya nga may-ada madatong nga diri ko ngani karapat-dapat it akon sarili nga magsunod ha iya, or di ba gin-baptize at didto hi Jesus ni John the Baptist? Tas didto liwat nagpakita ang kaluwalhatian, ang liwanag han aton makagarahom nga Ginoo. So dinhi liwat nangyari hiya han Matthew 17, kun diin upod ni Jesus an iya mga disipulo. So, didto ta makita nga, grabe, no? Imagine, an nasaksihan han mga disipulo ni Jesus, napakamaliwanag nga kaulapan an bumabalot didto nga nangyayari. Tapos, an aton makagarahom nga Ginoo, nagyayakan hiya, iya ginpupuri an iya anak, tapos naghahatag hiya hin instruction han mga disipulo nga mamati ha iya. So, syempre, ay, ako, an akon didto mararamdaman, ma-overwhelm ako an nangyayari. Pero didto hat nga nangyari, makita ta nga an aton makagarahom nga Ginoo, ginyakan niya, nasugad nga, "Listen to him." Makinig tayo aton kan Jesus. Di ba, waray hiya didto pagyakan hin iba nga kuan nga pamati kamo, diri kay nga pamati la kamo, magsunod la kamo kun ano it iyo karuyag. Pamati kamo ha iya, pagsunod kita ha iya. Di ba? Dinhi pala makikita ta na dinhi an plano nga han kinabuhi ni Jesus, nga pagsundon ta hiya, nga nanggaling pa it hiya han baba han aton makagarahom nga Ginoo. Makadi kita han verse 9 to 12. Basahon ko ngahaw. Habang sila'y bumababa sa bundok, inuutos sa kanila ni Jesus na huwag ninyong sasabihin kanino man ang tungkol sa pangitain hangga't hindi muling nabubuhay ang Anak ng Tao. Tinanong siya ng mga alagad, "Bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na dapat maunang dumating si Elias?" Sumagot siya, "Darating nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay, at sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao at ginawa nila kay Elias ang gusto nila. Kaya't katulad ng ginagawa sa kanya, pahihirapan din nila ang Anak ng Tao. So, dinhi ha 9 to 12, makikita ta talaga dinhi an faith ni Jesus. Una, ginhatagan la hira hin instruction ni Jesus nga diri igsumat an about han ira nasaksihan hanggat diri pa hiya nabubuhay, di pa nagkakaroon hin resurrection. Kay ano? Kasi di ba, an plano kasi nga mangyari an, kun ano an plano han kinabuhi ni Jesus, mangyari hiya han pagkakasunod-sunod, kun ano dapat an iya faith, makadto hiya ha Jerusalem, mamamatay hiya, magkakaroon hin resurrection, di ba? Tapos after han resurrection ni Jesus, didto na at nga iginpansumat han mga naging mas matibay an ira pagtuo han mga disipulo, didto na at nag-start nga, di ba, hira, grabe na an ira didto pag-preaching, an ira teaching. Yana naman, makita ta liwat dinhi nga ha ngatanan han journey ni Jesus, han ira pag-discipleship, may-ada pa, di ba, mga bagay, may pa mga senaryo nga an mga disipulo ni Jesus, an ira talaga pagtuo kan Jesus, diri pa talaga, maaram hira hi Peter nga Messiah hiya, pero di pa nira maintindihan kun hin-o hi Jesus. Pero han aton nabasa dinhi from 1 to 9, nakita ta talaga dinhi nga hi Jesus, kun hin-o hiya, anak hiya hit aton makagarahum nga Ginoo, nga hiya it aton hope, it aton mga kinabuhi. So, pero maliban hit dida, may-ada pa dinhi nahibaroan han discussion dinhi han 9 to 12, nga kun diin, di ba, ginpakianhan hi Jesus nga, di ba, nasugad kuno it mga eskriba, an mga tagapagturo nga hi Elijah kuno makanhi la anay bag-o dumatong it tagapagligtas, di ba? Nabasa ta damat hi dati nga may-ada talaga mag-prepare hit daanan ni Jesus bago dumatong hi Jesus. Tapos sinabi dinhi ni Jesus nga, "Oo, kinanhi na hi Elijah. Kinanhi hi Elijah, ginbuhat na niya it, nangyari na it, pero gin-reject hiya han mga tawo. Kaya hi ako daman nga Anak hit Dios, pagkukurian ko daman it akon kinabuhi at mare-reject daman ak." Hi Elijah, dinatong na hiya dinhi, dinatong na ha ira, naranasan na nira an paggatong ni Elijah pamaagi kan John the Baptist. Di ba, hinumdom kamo akon nga gintutdo ha iyo, or ni-share ko kun paano namatay hi John the Baptist, di ba? Hiya an bautismo, tapos namatay hiya, dara la hin usa nga bagay nga pagiging makasarili nga mga desisyon, didto hat nangyari han anak ni, di ba, didto hat nga bata nga nag-wish hiya nga pinugutan hi John the Baptist. Yana naman, di ba, han aton nabasa dinhi, di ba, makita ta an kaluwalhatian, an glory han aton makagarahom nga anak han Dios. Nga kun diin, all along, di ba, han journey han mga disipulo nga, di ba, may-ada pa nira times nga nagda-doubt hira, nagduduha-ruha-duha hira kun hin-o ba talaga hi Jesus. May pa mga times nga bisan nasaksihan nira an iba't ibang klase nga himala nga ginbuhat ni Jesus, nagpagaling hiya han may mga sakit, nagpakaon hin thousands of people, pero may-ada la gihap nira times nga nagda-doubt hira. Pero makita ta dinhi nga grabe, hi Jesus talaga an aton talaga sagot han aton mga kasalanan, magse-save ha aton. Hiya talaga an anak hin makagarahom ta nga Ginoo. Nakita ta dinhi, didto pa la hat nga time nga ginpakita hira ni Elijah, ni Moises, tapos dumatong pa hi Jesus. Di, wara nira kitaa hi Jesus, hi our Father God. Nakita nira didto or nahibatian nira an boses nga kun diin pagsusundon ta dapat it aton Panginoon, which is si Jesus. Han ginbabasa ko in, di ba parang han ginbabasa ko, siguro an akon iniisip, paano daw la kun ako an nakadto? Paano daw la an akon mararamdaman, han nakadto ak, hat nga kon hi ako an mga disipulo nga gin-upod ni Jesus. Di ba parang sugad liwat siguro kan Peter nga ma-overwhelm ak, nga di ko aram it ak pagbubuhaton. At the same time, nga nakikita, nagbabasa nga nangyari na ini, nga kon dinhi ta na nahihibaroan nga, o ngano, han aton ginbabasa ta ini hiya, han wara ta pa pagkilala han aton, kon hin-o talaga hi Jesus, aton mga kinabuhi. Parang okay, namatay hiya, sugad na la hit. Pero, di ba, maisip ta dinhi nga ginhatag talaga hiya han aton Diyos para han aton mga kinabuhi nga hi kita nga may-ada ta pa chance nga magbag-o, iginhatag hiya ha aton para hi kita diri na kita mag-suffer han aton mga kasalanan, an nag-suffer an iya makagarahom nga anak, an iya bugtong nga anak, di ba? Pwede maat nga hi kita nga mga makasalanan nga tawo, di ba? Diri ta maat deserve at nga mercy nga ginhatag ni God ha aton. Hin-o ba kita, di ba? We're just a mere creation of Him. Usa la kita nga guting nga creation han iya dinhi ha kalibutan. Pero hin-o ba kita? Di ta deserve an mercy, an glory nga ginhahatag ha aton. Pero kay yaada it pagiging God niya, ginhatag niya an iya bugtong nga anak para hi kita in ma-save. Hina naman, nga aram ta na kon ano hi Jesus, gindara niya an, ginpasan niya an burden, ginpasan niya an dapat nga pagpapasanon naton. Hina naman an pagbubuhaton hit nga grace nga Good morning, Ate Annalyn. Hit nga grace, hit nga mercy, ginhatag han aton makagarahom nga Ginoo. Hina kay nakakabati na kita. I always pray nga hi kita dinhi nga tanan nga nakakabati na, nakakahibaro hit pulong, hi kita liwat, inig-share ta hit mga tawo, katulad han ginbuhat han mga disipulo. And hina nga nahibabaro kita kung paano mamuhay nga diri ta sayangan an kinabuhi nga ginhatag ha aton para, di ba, magkamay-ada kita hin kinabuhi nga, para magkaroon kita hin kinabuhi nga diri natatapos, nga kun diin aadto kita hit buhay na walang hanggan, wherein dadad-an kita ni Jesus, dadad-an kita hit kinabuhi nga wara na suffering, waray na kasakit, waray na kasakit, waray na araway, di ba? So, asya it aton, kun asya it imo hope, kun asya it iyo hope, katulad hit akon pag-asa nga dumatang it panahon nga adto kita nga tanan hit nga tubtuban kun diin kita in waray na kasakit aton mga kinabuhi. I pray nga patuloy kita maglakat hit dalan nga ginhatag ha aton. Patuloy ta nga pagsusugon an dalan nga gin-agian han aton tagapagligtas. Patuloy ta nga aroon nga dida kita mag-agi hit niya dalan, no matter what, kahit anong mangyari, nga diri ta sayangon an iginhatag ha aton nga grasya han aton mga kinabuhi. So, asya la it akon ma-share yana nga aga, hi Ate Sasa na la it magdi-discuss pa hit mga further pa nga discussion about pa hit iba niya nga ma-share. So, asya la it akon yana nga aga. God bless you. Nauran na naman. Good morning. Praise God. Thank you han pag-share, Inse. Magdudugang la ak. Kasi didto han, asya at an nangyari. Didto, di ba nga gospel, di ba? Mateo, Marcos, Lucas. May-ada it masugad didto nga gindi-discuss ni, pinag-uusapan nira an tungkol han Exodus. An Exodus, ibig sabihin, an exit. Di ba? Sugad han nangyari han pagligtas ha ira han Diyos, han igingawas hira han Ehipto, kaya nga an tawag didto is Exodus. So, yana, pagbubuhaton dida man han Ginoo an Exodus para na ha aton, an pagligtas ha aton, an paraan na para kita maligtas. Maligtas tikang diin? Han kaparusahan na han. Ate Annalyn, pa-mute la anay. Good morning. Naka-mute na at kanina. Wala anay. Ah, sige la. Ikaw kanina, naka-mute na ata. Thank you. Good morning ha iyo nga Ate Pili. Yana, wara na ada. Salamat. Praise God, bisan mga busy, nakakapamati. So, asya, pinag-uusapan nira an tungkol han Exodus, an way out. Di ba, ha aton yana, hin-o it aton way out, hin-o it aton dalan para kita makagawas hit pagiging alipin hit kasalanan, hit ipadaratang nga kaparusahan hit Ginoo, di ba? Hi Jesus. Kaya nga nasugad, si Jesus ang tanging daan. Amen. Di ba, nasugad hi Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakalapit sa Ama, kundi sa pamamagitan ko lamang." So, asya it an ira gin-iiristoryahan. So, di ba, imagine, sugad kan kuan, sugad kan ha ira nga tutulo, hi Pedro, hi Juan ngan hi Santiago nga ira kitaon hi Moises ngan hi Elijah. Hi Elijah ba? Oo nga. Kaya nga an nangyari, kun mababasa ta ha, ano, ha, it Marcos kasi, parang, di ba hi Marcos, diri it hiya bulig han 12 nga disipulo. Pero naging assistant hiya ni Barnabas, ni Pablo, ni Pedro, ngan hi Lucas. So, an mga preaching ni, o an mga gintutudlo ni Pedro, aram ni Marcos, kaya nga iginsurat niya. Kaya makikita ta dinhi, iba hi, ano, an kahinaan ni Pedro, iginpapakita didi kan Marcos. Kaya nga, didi la kan Marcos sinugad nga han pareho nga kuan, kasi aada hiya hit, in nga transfiguration, parang ngatanan hiya. Ngatanan nga gospel, aada hiya. Iginsumat didi. Didi la kan Marcos sumuga nga niyakan hi Pedro nga asya ngan hini, nasugad hiya nga, "Rabbi, maupay na la ngay-an hi kami, karuyag nim igkuan ko kamo, himuan ko kamo hin tolda." Pero nasugad didto hi Marcos nga nayakan la at ni Pedro kasi sugad nabuladas la niya kasi siyempre hira, nate-terrified, nahahadlok hira han ira kinikita. Di ba? Like, imagine, bisan hi kita, kun kitaan ta yana, kumita ngani kita hin anghel, mahadlok kita. Asya pa hira, kinita nira hi Moises nga pira na ka anyos nga namatay, pero diri kita, diri, wara kita an lawas. Hi Elijah nga wara, nga gin-rapture, di ba? Wara hiya kamatay, kinuha hiya han Ginoo. So, tapos makikita pa nira an sobra nga liwanag nga iginpapakita an kaluwalhatian han Dios. Kaya, di ba, nasugad ha kuan, nasugad ha Lucas, habang nagyayakan pa hi Pedro han sugahat, mas nagliwanag pa an paligid nga han binati nira an yakan han Dios nga nasugad nga ini in akon anak, nalilipay ak ha iya, ngan sunda niyo it iya pagyayaknan. Amen. So, asya at, kaya nga, kaya ano, di ba, sugad pa kanina Nancy, diri talaga hira, it nga bisan kun pirmi nira upod hi Jesus, diri pa talaga nira it nga naaarok, kumbaga nagigets an ngatanan nga mangyayari. Kaya nga han sumugad hiya, tikang nahat didto nga an nahinabo kan Elias, di ba, nga han lawas ni Juan Bautismo, kasi an ikaduha nga pagdating ni Elias is han pinaagi han kinabuhi ni Juan Bautismo, di ba, namatay hiya, kaya sumugad liwat hiya nga kun paano, kun ano an nahinabo kan Juan Bautismo, sugad man liwat it mahinanabo ha ak, di ba, nasugad hiya mamamatay hiya. Tapos, sinugad hiya ngada hit ayaw ini iyo igsusumat, ini nga mga nahinabo ngada hit akon pagkabanhaw ngahaw. Di ba? So, bisan ha ira, bisan ngani han nabanhaw na hi Jesus, di ba, han nakadto hira han ilog, han salog, han Galilea, han kinuha na hiya, han nagpatitipaigbaw na hiya, han nakadto na hiya han igbaw han kalangatan. May-ada mga tawo or han iya mga disipulo, an iba nagdududa la gihap or diri sigurado. So, mas naging malinaw na at ha ira, mas naging malinaw pa ha ira han nabanhaw na hi Jesus, pero diri pa ngani gililiwanagi ha ira kay ano, waray man nangyari ha ira pagkatapos ni Jesus bumalik ha ha langit. Pero mas naging kuan na han babaan na hira han Banal na Espiritu Santo, di ba? 10 ka adlaw, kahuman han 10 pa ka adlaw an nilabay bag-o hira babaan han Banal nga Espiritu Santo. So, praise God. Asya it pirmi ta hinunumdumi. It ngatanan hit aton kinabuhi, tikang pa han katikangan, aram hit Dios, ngan it ngatanan nga mga mangyayari, planado hit Dios. Kaya it aton kinabuhi, may-ada na hit nga sinusugad nga predestination. It aton kahihinatnan. It plano hit Dios, hi kita maligtas. Kaya nga, asya it an iya ginplano, asya niya ginbuhat. Nasugad hi Jesus, wara makakakuha hit iya kinabuhi, kundi hiya it magbubuot. Di ba? Iya paraan, iya oras, iya plano, iya matutuman. Kaya it karuyag ha aton hit Ginoo, maligtas kita. Kaya lang, it pakiana, makikipag-operate ba kita? Ano it Tagalog it makikipag-cooperate? It nga, inom na. It nga it pakiana, makikipagkaisa ba kita hit plano hit Ginoo? Kasi ngatanan, tikang bag-o pa himuon it kalibutan, bag-o pa kita ig-anak, aram hit Ginoo it mangyayari. Ginplano niya an mangyayari. Pero kay hi kita nga tawo, wara man kita niya himuon nga robot, asya ini nga nagiging maraot kita, nagiging maraot it kalibutan, pero plano liwat han Dios nga hi kita iligtas. Kaya nga han pagkamatay ni Jesus, aram hiya, planado niya kun ano nga oras, kun hit paano nga paraan hiya mamamatay, dida han krus, didto han gawas han Jerusalem, nakapropesiya na didi pa la han Old Testament. Di ba? So, ngatanan, it aton kinabuhi, kaya nga, it aton ig-pray nga, "Lord, mahisurat it aton ngaran didto hit nga libro hit nga mga buhi." Kasi asya it karuyag hit Ginoo. Kaya lang, diri kita robot para kontrolon niya. Kasi kun ginhimo kita nga robot ni Lord, diri kita magraot nga tawo, diri kita magkakasala nga diri na kailangan mamatay ni Jesucristo. Pero kay an paghigugma han Ginoo iginpakita niya pinaagi nga gintagan kita hin sarili nga desisyon, kaya hi kita, asya ini it nahinanabo ha aton yana. Di ba? May-ada it iba pinipili maging mabuti, pero hit kaibuturan hit aton mga kinabuhi, ngatanan kita magraot. But praise God, kasi kaya kita niya bag-ohon, kaya kita niya himuon nga maupay, which is asya an plano han Ginoo para ha aton. Ginhimo, an tawo ginhimo han Dios nga maupay. Kaya lang, pinili ni Adan nga iba nga magkasala, kaya an mga sinunod nga mga, an ira mga tulin, naging makasalanan liwat. Pero, asya it plano hit Ginoo nga linison it tawo ngan ibubutang niya hit bag-o nga tunang, hit bag-o nga langit, ngan didto waray na problema, waray na kasakit, waray kasalanan. Kaya lang, sugad ko pa, it pakiana, makikipag-cooperate ba kita hit plano hit Ginoo? Makikipag-ayunan ta ba it iya plano? Kakaraoton ta ba it nga kaligtasan nga iya igin-prepare, iginhanda para ha aton? Kaya nga nasugad liwat it Biblia, nasugad hi Jesus, han harani na hiya mamatay, di ba, nakadto ha John, "Maagi kan ak, kay ighahanda ko it usa nga lugar para iyo." Di ba, nasugad hi Jesus, "Diri ak nagbubuak, kasi kon nagbubuak, diri ko ini yayaknan ha iyo." Kasi Dios, diri kaya hit Ginoo magbuak, diri kaya hit Ginoo makapagbuhat hin maraot, which is kasalungat ha aton, hi kita, gidadali la kita makapagbuhat hin maraot. So, asya it, pirmi ta hinumdumi, it at kinabuhi, planado na hit Ginoo. Kailangan ta la makipag-cooperate, kailangan ta la makipagkaisa, kailangan ta la sumunod ha iya. Kasi it karuyag hit Ginoo, mapabuti kita. Gawas hit pakikipagrelasyon hit Ginoo, waray kinabuhi, waray kaligtasan, waray kamurayawan, waray gugma, puro kasisidman, puro galit, puro pakikipag-away. Kasi nga nasugid hi Jesus, hi ako it maghahatag hit kinabuhi, kinabuhi nga puno, nga kontento ba? Di ba? Dinhi ha tuna ngan hin hit ipadaratong nga panahon. Ano man it aton planuhon hit aton kinabuhi nga kaniring ta maupay para ha aton, mamaupay it plano hit Ginoo para ha aton. Kailangan ta la ig-surrender it aton kinabuhi ha iya. Kailangan ta la magtapod hit Ginoo nga aram niya it iya ginbubuhat para ha aton. Hiya nga Panginoon hiya, di ba? Panginoon nga aton dapat sundon. Diri ta la hiya tagapagligtas, kundi aton Panginoon. Pabay-i ta it Dios nga kontrolon it aton kinabuhi. Pabay-i ta it Dios nga hiya it magtugway ha aton dida hit nga dalan nga iginhatag para ha aton, para ngadto hit aton kaupayan. Amen. Praise the Lord. So, thank you, Insi. Asya la it an nahidugang. Praise God. An oras na, alas 7. May-ada niyo karuyag ig-share, may-ada niyo karuyag igdugang. Good morning ha aton ngatanan. Good morning, Ate Jonah. Good morning ha iyo. Morning. Good morning sa aton tanan. Morning, Bensoy. Morning din sa atin lahat. Oo. Pag